Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Ntawm no ces yog ntawm qab taw roob Phu Npiab na ntawm no na. Ntawm no ces wb nce kiag mus ntawm sab ntug Phu Npiab. Tej no hauv mas tob tiag tiag no, phav ntau pua mev xwb no puag hauv. Siab tiag tiag, nce tuaj puag saum tej no. Qhov no ces yog nce kiag nram lub zos Naj Theem tuaj mus na, lub qaum zos Naj Theem tuaj mus. Mus sab no ces yog mus rau sab Xais Xum Npum lawm na. Roob Phu Npiab lub tsaus tsaus huab pem no, ib pliag mus txog pem mam li tsom rau nej saib sawv daws txhua leej txhua tus, mam tsom rau nej saib sawv daws na, sawv daws saib. Nej txhua leej txhua tus yog leej twg tiv tam kuv tus YouTube no ces muaj sij hawm li ib yam no ces kuv yuav tau thaij rau peb saib sawv daws txhua leej txhua tus saib ua ke na. Lub tsaus tsaus huab pem no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Theem no theem qis xwb, pom tus taw xwb, qhov no tseem yog tus taw roob Phu Npiab xwb na. Qhov siab tshaj plaws ces tsis tau pom na, ib pliag mus txog pem mam li tsom rau nej saib na. Nej sawv daws sib coj mus saib na. Lub roob Phu Npiab no nws nyob rau Xais Xum Npum, qhov siab yog 2820 ki lus mev na. Nws thiaj nab dis. Tsis nco qab lawm, 2820 mev xwb. Tiam sis mas pw li ob lav tawm lawm thiab na. Nws kuj tsis yog ze kiag li tsoom phooj ywg. Puag tim kwj ha no muaj ib tug dej tsaws tsag zoo saib kawg kiag na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tus dej no yog ib tug dej, lawv hu tus dej cawm siav dej tsaws tsag na. Zoo saib tiag tiag li, zoo nkauj tiag tiag. Leej twg yog tias los ze thaj chaw no tau los yees dua ua si saib ua si na, pem pab vas xawb. Tus dej no nyob rau puab taw roob Phu Hej na, Phu Hej puab sab Mees On na. Tus dej no nej tsis los saib thaum no ib tsam ob peb hnub no dej lam tu thiab ces peb tsis tau saib. Qhov no lawv ua theem ntaiv yog mus thaij duab na, theem ntaiv iab tshaj plaws na. Nqi no hauv, puag tim no na. Tus ntaiv no ces yog tus lawv ua nce mus thaij duab pab saud ntawd tus ntaiv no. Zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg. Leej twg tuaj txog no yog tsis thaij duab thiab ces tsis tsim nyog tuaj ib zaug li na. Lab iaj heev los. Puag saud, siab tiag, puag saum qhov dawb puag saud los. Siab tiag los.